Selamat betemu baru kitai bala menyadi ba channel YouTube Jerryson Cyprian. Tang sebedau nya aku deka kita subscribe, komen lalu share ngambi ke bala mayuh mayuh agi datai betunga mua enggau kitai. Tang ke diatu aku ukai nusi ensera tang tu semina. Cherita ti amat nyadi ditusi unggal kitai siku tu. Tu meh cherita horror tauka segmen cherita 12 malam. Tu cherita ti amat nyadi ba bengkah menua ti enda tau disebut ketegal bebasaka orang ti diau ba menua nya. Enggai ke ati sida bisi nyima bisi enda nyamai. Maya nya, siku lelaki ke benama Jeff tauka ukai nama ke bendar, iya orang ti deriba lori. Baka selama, tiap kali iya nganjung barang sigi jauh meh pejalai iya. Semak ke jaku baka Kuching ke Sibu, baka Kuching ke Bintulu. Baka nya meh pengawa iya tu tadi ne. Lebuh iya diasuh tukey iya nganjung barang, iya pen lalu nurun sigi gaya pengawa iya deh. Tang ke bendar iya, iya tu bisi enda entu nyamai ati. Iya pen enda mega nemu diri ke bisi mimpi jai. Nyau ke dipandakka kitai cherita. Iya malam nya nuju siti menua bekenaka lori ti besai. Lebuh iya ti benung bejalai, dia iya ngasaika lori iya ke dikena iya nya meruan sesedu. Sekali enda engka enda iya kiruh, kedua kali sama mega iya pen enda kiruh. Tang majak iya enda kiruh, dia lori iya lalu tepadam. Urung meh nya sigi nyau sunyi amat deh jalai raya. Nyau nadai kerita tauka muto mansa. Tegal udah jauh malam. Urung jam pukul 12 tengah hari pia meh. Meda lori diri nyau padam dia di jif lalu nurun. Sepengudah iya nurun iya meresa utai ke ngasuh lori iya nya. Jai tarik ne. Start iya agi injin pen enggai agi idup. Start iya baka selama agi injin sama mega enggai idup meda utai ti baka nya. Dia tudah Jeff nguji telefon ngagai tukey iya. Enda memukai ga endur iya telefon nya tau nadai line. Nya ga pemerinsa iya. Meda telefon nyau nadai line, dia deh tudah Jeff tama ke dalam lori baru. Nyadi pintu lori nya ditutup, mina jendela aja meh ke agi dibuka iya ketegal angat. Mal ga lori nadai ulih start agi, nya meh ngujungka aircon ba lori pen sama mega nadai ulih dikena. Empai ga bangat lama iya ke dalam lori, bisi setengah jam kini udah belalu, dia meh tudah Jeff tu. Nyau ninga munyi orang indu ke nyabak. Nama utai nya kini? Iya sapa menyabak malam tu? Enda patut bisi orang ba ditu, pia ku tudah Jeff. Ko Jeff bejaku kediri, berunding baru ga iya. Tegal ati iya berengkah enda entu bangat nyamai ga meh nya. Bulu pegau, bulu jari iya pen nyau nyeregu. Ngenang utai ti baka nya semina diau ati diri meh tudah iya. Ngeretik pen enda, enda mukai-mukai. Kenu ke cherita, dia munyi leka sabak nya didinga iya majak sesemek. Leka sabak ke didinga iya nya baka ke ba luar lori iya aja. Makin lama makin nyelai ga munyi leka sabak ke didinga iya nya. Tambah mega lori iya nya udah gejai nya meh ngasuh tudah Jeff nutup cheremin lori. Nasib meh lori nya manual sigi. Main pusin ke aja meh nya pemulas jenela cheremin nya deh bala menyadi. Enti semak enti semak nya uto kada enda buyan agi tudah Jeff tu. Sepengudah iya ke nutup cheremin luri, dia iya ngasai ke luri iya asai ke ditempap orang sereta dipalu orang ngena jari. Sekejap mua ke kiba ke ditempap orang. Sekejap iya ngasai ke ninga munyi Mua ke kanan ga ditempap orang. Meda utai ti baka nya amat tak perlu tusur meh tudah Jeff tu. Nadai utai ngasuh iya ngenakut ke malam nya. Dia iya ngasaika ati iya chukup enda nyamai. Enda mukai-mukai. Dia tudah Jeff lalu tegepang meda indu antu tau ngayanka diri ba mua cheremin luri tudah Jeff. Meda utai ke baka nya Jeff pen tekemi-tekemi sereta enda tepansut ke leka jaku dalam luri. Raya meh penyai mua indu antu nya ke dipeda iya. Amat tak rerinyik meh gamal, mata ga chineng-chineng menzau, iya ga dilah nyau nyerul. Jeff ke dalam luri nyau begetar-getar ga tubuh laban kelalu takut sereta buyan. Baka ni enda meh utai ke diasai ke tudah Jeff nya kini bala menyadi? Kitai sama bela enda nemu. Ukai sekali dua aja indu antu nya ke nundi iya malam nya. Nyentuk ke tudah tuai nyau luput malam nya. Lebuh iya ke tedani ngalih ke pagi, dia iya meda kereta chukup mayuh mansa ba jalai dia. Mina maya iya ke nurun jauh tauka nurun malam, iya nadai meda kereta. Berengkah ari nya, Jeff tu bisi nemu ba jalai ke selalu ditengah iya nya bisi indu ngandung baru mati sidin dua hari ti udah belalu. Au. Terima kasih bala menyadi. Nya tadi cherita ti horror kitai ba renggat keterubah tauka ngarapka kita enda putus-putus meh ninga utai ke ba channel Jerryson Seprian tu. Au. Ngaja meh bala menyadi ila kitai betemu baru anang enda ingat anang enda subscribe channel tu ngambika kita mayuh agi cherita ti deka datai ila. Terima kasih bala menyadi au. Ngarapka kitai. Ulih betemu baru ba dudi hari. Selamat betemu baru sereta selamat begulai baru kitai bela menyadi. Nyadi ke sekali tu aku betusi ke cherita antu ti pandak. Nyadi cherita tu iya nya betajuk Tesat. Sebedau aku ngepun betusi keterubah ngarapka kita gerai sereta bulih rezeki. Terima kasih ngagai subscriber. Tauka bedau nyadi subscriber kitai ti seruran mending tauka bekumin ba channel kitai tu iya nya channel Jerryson Cyprian belum nyadi. Au bala menyadi terus meh kitai enggau cherita antu ti pandak kitai tu. Nyadi bisi siku lelaki ti benama Jusip ukai nama ke bendar digaga kitai belum nyadi ai ke. Nanya meh ati meh bala sekeda legi nguji nurun bekasu lebuh ke maya lemai. Maya nya iya semina siku iya aja nurun bekasu bebai ke senapang kakuk bala menyadi. Nyau dipandak ke cherita iya tu ngetu duduk ba tisi sungai. Baik kelalu lelak bejalai meh nya bala menyadi. Udah mega ari nya malam. Urung pukul lapan malam meh nya. Kira pia meh nya belum nyading. Lebuh ke iya duduk belelak ba tisi sungai, nginsap meh tudah kaban kita Jusip tu kenu ku cherita. Maya nya, iya ke nginsap, dia iya tedinga ke utai kerus-kerus ba seberai iya dia. Kada enda jelu tu, pia ku iya bejaku dalam ati dia belum nyadi. Diam Jusip tu alu nuat ke senapang iya nuju utai ke bekerus ba seberai nya. Tang chukup nyelai ga maya nya bela menyadi. Lebuh iya ke nuat ke senapang nuju utai ke bemunyi nya, utai ke bemunyi nya nemu mindah. Mayuh amat meh jelu ba menua tu enti pia. Ukai siku dua aja meh tu. Uh mayuh empai pulai tu legi. Pia ku iya bejaku dalam ati seraya ke agi. Besirut ke insap sebatang deh belum nyadi. Nya meh kenu ko cherita lebuh iya ke nuat tunga kili. Bemunyi ga tunga kulu lebuh iya nuatka tunga kulu bebunyi ga tunga kili. Muas iya ke nuat kiba kanan. Nyau enda nyamai ati meh Jusip tu bala menyadi. Nyau asai ke ditundi jelu. Nyau enda liat meh iya tu tadi deh. Dia iya ngelayang ke seberai. Betengah ke ai sungai meh nya. Nadai ga nya bangat dalam kira ke naka patung kaki kitai nya meh bala menyadi. Sepengudah datai ba tanah seberai dia Jusip lalu nitih utai ke bemunyi kerus-kerus nya meh. Iya ke tadi bala menyadi. Makin dititih ke iya makin jauh ga munyi nya. Makin lama makin sama mega utai nya baka ke ngemai iya nitih ke iya deh. Nyau sejam manah meh udah belalu, nya baru Jusip tu ngeleda bala menyadi. Dia iya ngasaika pejalai iya nitih ke utai nya nyau ngemai iya enda nemu ni jalai iya nikal agi. Nya. Nya penyelai iya. Ooh. Udah saleh amat pengawa aku tu. Pia ku iya. Dipelaba ka aku, ukai entu jelu dititih ka aku nya. Kada enda bisi utai enda manah ba tanah ditu kini, ku iya bejaku dalam ati dibela menyadi. Meda utai ti baka nya deh, iya lalu ngambi utai insap lalu nungkun ke insap iya baru. Iya enda duduk maya nya. Iya benung meratika jalai ditujah iya ke tadi. Perati iya ke belakang asai ke nadai iya kala nujah nya bela menyadi. Perati iya ke mua ke nya ga, perati iya kiba kanan sama mega nadai kala sekali iya nengah nya. Pemuas ke merati jalai patut ditengah, dia Josep tu alu mutus ati iya nguji nujah jalai tunga ma ke belakang kin. Bejalai meh iya kenu ku cherita, nyau lain ga endur datai. Dia meh Jusip terengkah ba pendam lama bala menyadi. Meda utai ke baka nya, mulai diri iya nikal baru deh endur iya tadi deh. Datai iya ba endur iya ke tadi, iya nguji nujah tunga kulu. Sama mega baka nya, terengkah ba pendam lama, nguji ga iya jalai bukai. Sama mega bala menyadi terengkah ba pendam lama. Nyau enda entu nyamai mati Jusip tu tadi deh wai menyadi. Dia meh Jusip ngasai kediri asai ditundi antu tanih. Iya empu pen enda nemu antu nama ke nundi iya nya ke bendar iya. Lapa meh aku tu nyau seredeh amat nitih ke utai nya tadi. Ngujung ke aku pulai ke tesat enda tepulai kediri enda tepansuk kediri. Ari babas tu, pia ku iya bejaku kediri da belum nyadi. Dipeda iya jam ba jari udah manggai dini hari meh nya kira pukul tiga pagi ke nya meh belum nyadi. Bendar meh iya tu ngiga jalai pulai nadai ga ditemu. Berengkah meh iya tu nyau tusah ati meda utai ke baka nya iya ngali kediri. Di baruh pun kayu siti. Pemuas ke gali enda berasai meh mata iya lalu tinduk ga maya nya. Nyau dipandak ke kitai cherita tu bela menyadi. Kerebak tawas pagi richah burung didinga berami. Dani Mejusip tu asai ke bisi orang ngerak iya. Bisi nempap tanah bau iya menya. Lebuh iya ke tedani dia tepeda ke mayuh amat orang. Begelumu ba tisi iya dia. Neh. Ditu nuan tadi pia kan? Ukai te berapa hari berapa malam kami begiga ke nuan bepansa ke jalai tu lalu nadai tetemu ke nuan. Baru diatu nuan dipeda kami. Pia ko petuai siku nya. Nyadi petuai nya sida serumah bala menyadi ke bejaku enggau iya nya deh. Neh. Baru semalam aja aku tu ketesat. Enda nemu ngelebus hari ga. Pia mega aku bendar aku tu begiga ke jalai nadai ga tetemu ke jalai nya meh aku ngali ke dempu ditu bemalam ngechak ke hari tawas. Ku iya bejaku. Bini anak nuan nyau nyabak ba rumah panjai din. Aram pulai kitai. Nama menuan tu rembus kitu ngasu. Ukai entu manah endar endur tu, pia ku petuai nya madahka iya. Nadai meh aku tu nemu aya. Aku demalam semina nitihka kerus munyi utai, nya meh aku nyau tesat. Ukai sekali dua aku ngiga jalai nikal. Puas. Apin ga aku nadai tetemu ke jalai. Nya kebuah aku ninduk kediri ditu, ku Jusip ga bejaku da bala menyadi. Dipandik ke kitai ngenang ulah kaban kitai Jusip ke tesat nya tadi bala menyadi. Iya tu ke bendar iya enda ngelala burung. Burung ke bemunyi iya enda nemu bagi manah tauka enda laban Jusip tu idup di nengeri meh nya. Iya tu ka bejalai malam enda nanya orang ke ngempu menua nya bala menyadi. Tambah mega iya tu nguai ngagai bini iya, nya meh iya enda nemu utai ulu ili ukai menua asal iya nya ke bendar iya deh. Nyadi dalam cherita tu bala menyadi ngajar kitai amat tu bala menyadi enda ngira tuai tauka biak nyema kitai bejalai ba menua orang tau bejimat tanya meh dulu orang ke ngempu menua asal. Pia mega mulut kitai enda tau ngeluai adan besebut ke utai enda tau panjai jaku meh nya. Ketegal kitai enda nemu orang ke ngempu menua enda ngira nya antu tauka jelu mensia mega bisi enda nyamai ati ninga jaku kitai deh nyema kitai tu temuai meh nya. Nya meh cherita ti pandak tadi cherita antu iya nya tesat nyadi dilengka ka aku nengka tu dulu weh menyadi. Iya mega program tu engka deka diadu ke baru ila ngambika nusi cherita pandak cherita bukai meh nya iya ke bisi deka datai ila. Ya terima kasih bala menyadi enti nang keman didinga kita aku minta ampun lebuh aku betusi. Pia mega ngarapka kitai ulih begulai baru ba program cherita pandak iya nya cherita entu. Aaa terima kasih nangka tu dulu meh aku ninggal kita bala menyadi. Bye bye bala menyadi. Meri selamat betemu baru kitai bala madik. Nama berita kita kini? Udah makai, udah mandi, aku arap ke kita gerai sereta bulih rezeki belama. Nyadi diatu aku deka ngeluarka cherita siti tu. Udah lama ditulis aku bala menyadi, baru diatu aku bisi awak deka upload. Cherita ke sekali tu chukup besai reti ba kitai ke Iban bala menyadi au. Sebedau aku berengkah betusi bala madik. Aku deka meri besai terima kasih ngagai kita ti udah nyukung aku ba channel Jerryson Seprian tu. Mayuh udah dipeda aku sida ke nebiak berengkah ninga ensera tauka cherita kitai Iban diatu ba YouTube enda ngira iya YouTube aku tauka channel YouTube orang bukai. Ngarap ke kita ke rebak baru mega baka aku betusi ke ensera betusi ke cherita ila au ngambi ke pengawa betusi tu meruan bisi belama iya deh. Tu meh munyi ku orang adat main asal kitai. Au bala madik terus meh kitai enggau cherita tajau ditemu ba babas tu. Baka tu pengepun cherita iya bala madik, lebuh siku lelaki ngetu deriba ketegal lelak meh nya laban pejalai iya chukup jauh, nyepi diri deka kemi nyau enda alih ditat ke iya agi meh nya deh. Nya ke ngujungka iya nyau making ke kerita tisi jalai, urung maya nya sigi udah silau lemai bala madik au, kira ke 6:30 ke nya meh 6:30 lemai baka nya. Mansing mia tu pansut ari kerita lalu nuju ke babas kia. Kemi meh tudah tuai manching tunga ke babas. Sepengudah iya tembu nambit zip tanchut iya nya da bela madik, dia iya berasai alih ati lebuh tepeda ke tajau siti ke semak babas dia. Manah endal ga tajau nya. Sayau ti dibuai ngapa. Enti kita enggai manah aku ngibun, engkah ba bilik aku din. Ukai murah rega tajau diatu. Pia ku iya betelai dalam ati deh bala madik. Enda betangguh ke awak sereta semaya meh nya. Dia tudah lelaki nya ngambi tajau nya. Nyadi tajau nya sigi bisi tudung iya empu bala madik au. Tudung iya tadi ditanchang orang ngena kain chelum. Sepengudah ke ngambi tajau nya, dia lelaki nya tadi lalu. Ngenuduk ke tajau nya ba bangku belakang kerita iya. Kelapa agi deh, bai iya meh tajau nya tadi deh bala madik. Mupuk meh nya tadi kenu ku cherita. Dibai iya meh tajau nya tadi nitih ke tuju iya. Nyadi urung jam maya nya kira ke udah pukul 9 malam iya datai ba menua Sibu Jaya meh nya. Ketegal deka ngetu makai meh nya nyepi diri empu kelapa deh. Datai ba menua Sibu Jaya dia iya ngiga kedai kupi ke agi bisi buka. Nyau dipandakka kitai cherita lebuh maya iya duduk ba kedai kopi seraya ke nganti pemakai diorder iya ke datai deh. Dedegus mih nya tadi besepu kasap insap. Empai entu lama udah nya datai meh pemakai ke diorder iya nya. Dia tukey ke nganjung ai enggau pemakai lalu nyapa iya ba tisi begetu iya bala madik. Tuan, nama nuan enda ngangau ke bini nuan makai, kasih meda iya duduk kediri ba bangku belakang dia. Bai makai sekali iya, ku tukey kedai nya madah ke iya deh. Bini? Iya kemaya meh aku tu bisi mai bini? Bini aku ba tatau din. Enda enggau aku. Aku tu deka ke Serian kin ngabas menua apai indai aku. Dini bisi uri indu ba kerita aku nya? Ko saut lelaki nya bala madik deh. Ninga utai ke baka nya, angkat meh tukey ke ngempu kedai nya lalu nuju agi kuli iya ke indu kia. Peda nuan lelaki ke duduk ba mija luar nyin. Kumbai iya bula aku madah bisi indu duduk ba bangku belakang kerita iya. Nyau teberunsai buk indu nya. Mua enda dipeda, ko tukey nya madah ke kuli iya. Iih. Kada enda utai siti nya, ku saut kuli iya. Udah ke tembu makai, dia lelaki nya ngangau ke tukey kedai nya ketegal deka bebayar da bala madik. Tukey, ka bebayar tu berapa rega tu? Mansang meh tukey nya tadi tang matai iya meruan merening cheremin kerita belakang lelaki nya. RM7.50 nyengkaum ai. Bedau sempat. Jari beambi ke duit dia indu ke dalam kerita nya ngayan ke mua diri empu nyentuk ke tukey kedai nya begetar tubuh bai kelalu takut. Bisi antu kerita nuan tuan, bisi antu, ko tukey nya madah ke iya. Jari berumban meh nya beambi ke duit ke disuwa ke lelaki nya bela madik. Angkat meh lelaki nya lalu muka pintu kerita iya, bisi iya nsium bau rengut bungai tang enggai kiruh engka kedai sabat sepiak. Kini nungkun karu, pia ku iya dalam ati deh bela madik. Mupuk meh iya tu nama kediri ke dalam kereta iya empu. Sangkai meh iya ba stesen minyak, sama mega orang ke gawa ngepa minyak nyau takut meda mua indu antu ke duduk belakang kereta nya. Puas meh nya dilara orang bela madik. Nama orang mayuh amat utai dilara ba kereta aku tu. Nadai ga aku meda utai ke dalam tu. Tajau ku ditemu aku bisi meh. Seredeh amat ga orang malam tu. Ku iya bejaku kediri seraya ke ngilik kepala diri empu bala madai. Mupuk meh iya tadi kenu ku cherita lebuh deriba ba rantau jalai dia iya ngasaika kerita iya nyau bau bungai. Makin lama makin balat bau deh bebungai nya tadi bala madai. Bendar meh tudah nutup masang ikun kerita iya empu deh. Ukai sekali dua iya ke nutup masang nya. Suah iya. Enda patut, bau garu ditunu sabat nya nyau tama kerita kitu ga bau. Bisa amat garu sabat nya. Nangka pengemar nya pelaba aku, ko iya betelai dalam kerita deh. Pemuas ke ngetat ke utai ke bau dalam kerita, dia tak meresih radio kerita iya. Lebuh ke meresih, enda memukai nyau tedinga ke nyawa indu nya bek iya dalam radio nya da bala madik. Nya chukup penyelai iya nya. Udah nya jaku baru iya. Pama sida DJ radio kitai diatu nemu amai ngayanka segmen horror jam tu. Udah nadai program bukai agi meh nya deka diputar. Ku iya, pemuas ke ninga munyi nyawa indu ke dalam radio kerita nya deh. Tukar iya meh siaran nya. Lebuh ke ditukar sama ga baka tadi munyi nyawa indu nya tadi. Meda utai ke baka nya ditutup iya meh radio kereta tang bisi utai ke nyelai nyadi. Radio kereta ditutup tetap enda ulih ditutup meruan meh didinga nyawa indu ke nya iya ke nyabak tadi deh bala madik. Lapa ga utai bansa tu ah. Ih sapa meh bangat beduan ke aku jauh malam ke tu. Banchat kita nya, aku nadai ngachau kita ulu ili eh. Kita ga ngachau aku neh. Pia ku lelaki nya muchau kediri dalam kerita empu da bala madik. Nyadi orang kerita bukai bendar ngelih kerita iya tu tadi deh. Bisi nya diterumpit ku heng meh hon kerita ketegal orang meda utai ke nyelai dalam kerita iya. Nya meh dikumbai iya orang ngemelik ke iya ga tadi. Gelih kerita siti hon kurang ga iya. Pia mega gelih kerita siti sama baka nya ga. Seredah kita nya enti ka mechut ngelih nibuh behon baka tu, pechut aja. Ukai apai aku ngempu jalai pan Borneo tu. Kitai magang sama bekena ke jalai tu, ku iya ke kuchau dalam kerita bala madik. Nyau bisi dua jam udah belalu deh. Bisi iya ngasai ke kerita iya asai ke berat. Makin ditekan pedal minyak nya makin sendat ga asai. Peda iya ga meter minyak agi penuh ga bal minyak nya deh. Lapa ga kerita aku tu menawa udu. Tadi nadai ga mayuh leman, mayuh macham. Tu nyau berulah ga iya. Nyamai aku ngetu dulu ga tisi jalai tu pia ku iya. Ngetu meh iya ba tisi jalai deh. Udah nya iya mansut kediri lalu mansang ke mua kerita. Buka iya meh bonit tunga ke mua kerita nya. Tenggau iya ngena lampu pichit, nadai ga meda utai ke menawa. Tang enda memukai iya nyau tekenyit meda utai tisi umai orang baka ke bisi indu siku deh benung dedegi enda jauh ari iya dia deh bala madik. Enti disukat bisi ga penyauh 20 singkang kaki. Meda utai ke baka nya nama diri baru ga iya ke dalam kerita iya empu deh. Start iya meh enjin kerita nya tadi. Nasib ga ulih di start injin. Iya lalu nerus ke pejalai sekira ke enda menawa meh injin iya nya tadi deh. Tang ke sekali tu dia iya nanjak bukit siti lebuh iya nurun ari bukit nya enda memukai berik kereta nya enggai nyadi ditekan. Berik kaki asai ke lekat di sepi iya deh. Udah ga kereta dibai iya chukup pengelaju dalam. Meter nya dia bisi 90 kilometer sejam nya pengelaju kerita ke dibai iya nya deh. Ooh lapa ga berik tu, ku iya nyerauh meda kerita enggai lubah deh tambah mega berik enggai tekan. Enda memukai jari indu nya lalu nyekak rekung iya ari belakang. Lunchik kukut indu nya chukup panjai lebuh iya malik ke cheremin. Dia iya tepeda ke indu antu begaun mansau ba belakang iya dia. Nya, kati ko gaya runding kita bala madai? Aku nyau gelesik bulu pegau tu lebuh ke betusi deh. Sama-sama enda nyamai ati meh ne ku deh. Nuju kita ke deriba kelalu jauh tau besampi dulu meh kita. Ba eh. Terus meh kitai au. Aram enggau aku parai tuan, ku indu nya madah ke iya. Nyau dipandak ke kitai cherita bala madik, kerita nya lalu ngelantak tiang api muak ke tisi jalai deh. Mati meh lelaki nya kenu ku cherita. Untak iya pansut ketegal pala iya pechah bai belantak deh. Nyadi tajau ke dibai iya nya tadi deh tepelanting ke babas baru nya. Mayuh orang madah iya tu mati sidin bai ngantuk, pia mega sekeda orang madah iya tu mati sidin ketegal laju, tang ke bendar iya, iya tu sidin ditundi antu ke dalam tajau nya. Tajau ke didambi iya tadi deh bala madik ba babas iya lebuh iya ke mi deh. Nya meh utai ke nyadi. Kenu ku cherita, tajau nya endur orang besimpan ke pala bala madik. Ketegal. Bisi indu siku ti butang enggau lelaki orang, indu nya tadi dibunuh orang belalai. Ketegal suah amat meh nya enda bejerak gila laki orang. Maya iya ke umai kediri dia peluang orang munuh iya bepun dipalu orang meh pala iya udah nya ditetak orang meh pala iya ngujungka pala iya ditepu orang ke dalam tajau. Udah nya tadai tubuh iya ditumbak ke orang ba tanah umai empu. Nyentuk ke sehari tu orang bedau tetemu ke tubuh iya, tang pala iya ke dalam tajau nya udah munuh siku orang. Diatu tajau nya tepelanting ke babas baru. Kitai enda nemu kada enda tajau nya dambi orang ke bukai ke ni ila, tang orang enda nemu ari ni penatai tajau nya. Nyadi, cherita tu nadai sengkup paut nama tauka palan bala madai au. Tu semina ditempa pia aja dalam cherita tu bisi jaku ajal. Nuju bala kita ke nembiak ingat pama orang tuai madah anang ngambi utai sebelah tanah laban kitai enda nemu asal ni penatai utai nya manah tauka jai tetap meh kitai anang ngambi deh. Pia mega, dalam cherita tu meri ajar ti chukup mayuh, anang nguji buteng tauka beduan laki tauka bini orang laban pengawa bansa tu sigi salah. Kitai enda nemu penyabar tetiap iku mensia ngaika kitai ila bulih pemedis. Ingat jaku pesan aku tu bala madik, anang gila utai orang, anang ngambi utai ke ditemu sebelah tanah, kitai empu enda nemu dini enda asal penatai ngaika nyawa kitai tau bebadi jemah ila. Ya bala madik nyadi cherita iya nya cherita ke ditulis aku ke diatu. Tajau ditemu tisi babas tu dilengka ka aku nangka tu dulu. Tu cherita pandak tu bala madik nadai ditampung aku. Tang mayuh cherita bukai ti deka datai ti deka ditusi aku ila sigi bisi dikeluarka aku ba program channel kitai tu ila deh bala madik. Kita anang enda nitihka channel aku tau. Kita ke bedau subscribe kita tau subscribe dulu channel tu ngambika kitai. Meruan begulai beserakup baka orang bukai meh baka channel bukai deh. Taja dipeda kita aku tu channel aku tu baru ka berapa aja meh subscriber tang aku mega baka sida ke bukai taja aku munyi kurang agi baruh agi mit channel tetap meh merindang kita bala madik ketegal niat aku sigi deka merindang kita endang ngira nya ari ni ari becherita ari beensera mega sigi endur kitai kena ngelantang ka ati deh. Iya bala madik aku sigi ngelengka kita nengka te dulu au laban munyi aku tadi cherita tu sigi enda ditampung tang bisi cherita bukai la cherita horror cherita nama macam-macam ba channel kitai tu sigi ditusi aku. Enda nemu kemaya aku nusi, enda nemu kemaya aku deka ngayan upload ke cherita nya. Kita sama nganti meh au. Aku mega munyi kurang sigi gagit deka betusi ke cherita tu. Au nangka tu dulu kita begulai au. Enda laun enda tumu tetap meh kita begulai. Iya meri besai terima kasih ngagai kita ti meruan nyukung channel ke tu. Nangka tu dulu meh kita begulai au. Bye bye bala madik.